Kondisi Kecamatan Pamengpeuk nih, wilayah Pamengpeuk, Garut Selatan, sedang lah non teh sedang dilanda angin. Mudah-mudahan anginnya ini tidak membawa bencana bagi warga masyarakat sekitar. Bagi yang mau berlibur, sepertinya ini harus diurungkan menyambut Nataru, karena kondisi anginnya seperti ini sangat membahayakan. Subhanallah. Tuh. Ini di permukiman. Apalagi kalau di sekitar pinggir pantai mungkin lebih dari ini gitu. Tiupan anginnya sangat kencang. Takutnya pohon-pohon yang cukup tinggi itu bisa roboh atau rungkad. Ini dibarengi dengan hujan, turun hujan. Ini melaporkan dari Kampung Manisi, Desa Pamengpeuk, Kecamatan Pamengpeuk. Ini kondisi di depan rumah, pohonnya sampai seperti ini tuh. Sararieun, tong laliburan. Nih. Pagi-pagi juga seperti ini kondisinya. Kemudian ini sore hari juga seperti ini. Mudah-mudahan malam tidak seperti ini, dan ini tidak terjadi dalam waktu yang cukup lama. Mudah-mudahan anginnya segera reda. Itu ada pohon mangga di sebelah rumah. Mudah-mudahan semua mendapat perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diselamatkan dari berbagai macam bahaya. Allahu Akbar. Kan hijau pun gerakan hijau.